おいくつですか？24歳です。4歳。お誕生日はいつですか？お誕生日は3月29日です。わかりました。趣味は何ですか？趣味はアニメを見ることです。結婚していますか？いいえ、独身です。あ、彼氏がいますか？はい、彼氏がいます。はい。はい、わかりました。彼氏と結婚したいですか？あいいえ、いえ、いいえ。結婚したくないですか？はい、Ayaw mong pakasalan, ma'am, yung boyfriend mo? はい、結婚したくない。結婚したい。gusto mong pakasalan, ma'am? 結婚したい? Nag-iisip pa siya, no? 結婚したいです。Kikonしたい. Akala ko kasi kikonしたko na eh. Akala ko ayaw. Okay. Naka-record to, ma'am, ha? Okay, Fuji-san. どんなスポーツが好きですか？スポーツがじゃないです。スポーツがありませんか？ありません。わかりました。ビールを飲みますか？いいえ、飲みません。飲めませんです。飲みませんだけで。飲めませんです。で、飲みませんですじゃなくて、飲みませんです。飲めませんです。飲みません。飲みませんだけ。飲めませんだけ。Hindi. Okay,飲みませんlang yung sasabihin mo, ma'am, ha? Okay, yung des wala na yon, ha? Ayan. どうして日本語を勉強していますか？日本で働きたいです。どうして日本で働きたいですか？日本が好きです。日本が好きです。はい。Yun lang ba, ma'am? Gusto mo lang Japan kaya gusto mo magtrabaho? はい。Sa'yo wala kang pakialam sa sahod, no? Okay, okay. Ayan. Okay, Fuji-san, Nihon ni itta koto ga arimasu ka? わかりません、先生。Ano, Nikki Jin desu ka? あ、ニヒジン先生。O, half ジン。Japanese, half Filipino. はい。おそう。父さんで、いえ。はい。おお父父さんでさん、日本人です。わかりました。お父さんは日本人ですね。はい、わかりました。Nikki Jin, half Filipino, half Japanese. Kaya pala Fuji eh, no? はい。Eh. So, hindi ka pa nakapunta ng Japan. Nihon ni itta koto ga arimasu ka? ありません。Okay. 誰と一緒に住んでいますか？今、おばあさんです。おばあさん。イエス。はい。okay. うちに何人いますか？ポタリです。ポに、タリです。仕事がありますか？はい。仕事は何ですか？今、仕事は、IT アナリストです。アナリスト。わお、すごい。はい。どこに住んでいますか？今、アンティポロに住んでいます。ポロ。アンティポロのどこ？ SM マシナです。Okay, arigato gozaimasu, Ma'am Fuji. あり Oh, がとうございます。